Leibak asigi mafam kayada pangthok nabagum chayol ama chupna zathagadaba umangi kumai van mahotsav ki thoram ngasi THOUBAL Forest Division na SINDUNA Yairipok Kasom Khulen Lambi ki Nakyetta uchar THAKHIBAGA LOINANA SIJINNABA LOIKHRABA plastic bottles Singna Semba tree guard su launch Toukhre plant trees sap trees lend a hand to make our manipur greener haiba thim da pangthok liba thoram aduga mari lerina THOUBAL Forest Division ke DFO Dr. Jeslina haikibada Van Mahotsav ki manung chanangasi kilometer amagi road tree plantation adu pangthokpani ngarangdagi hauriba palan thoram asida division asigi Kaksing range da ngarang su thoram pangthokre hairaduna makatana chayol ama chupna division asigi manungda uchar thabagi thoram pangthokigani haiki amadi ngasigi uchar thabagi thoram ga mari lenena THOUBAL Forest Division na ahanba oina puthokliba SIJINNABA Chaiduna leiba plastic bottles sing khunjinduna semba tree guard ki bottles sing da ising haptuna thamba amadi nong taraklabasu ising yauraga adumak le hogadaba maramna u charagi akoibada ising watana leihanba ngamlagani haiki ngasigi u char thabagi thoramadu range officer THOUBAL Dinesh Chandra Salam Sikhong bid officer H Surendro Yairipok bid officer KX Herojit Mayai Keitel bid officer L Samananda amadi atai staff sing su saryaki